Halaman 21, baréh nyang keu-4 dari ateueh. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun sifat nafsiyah, maka yaitu indat dan kaul nyang rajih daripada kata jumhur ulama radhiyallahu anhum, bahwasanya sifat salbiyah itu tentu kadimnya dalam adalah muhal permulaan, tentu kadimnya dalam muhal permulaan adam, dan di dalam pihak muhal tiadanya, karena bahwasanya wujud zat Allah Azza wa Jalla tiada ditasawurkan di dalam akal kita, melainkan dengan bersifat kadim, baka, dan barang sebagainya. Dalam pelajaran yang harus tamat pelajari dan di dalam keyakinan yang harus geutanyoe yakini, Allah adalah zat yang wajib wujud, dan Allah itu punya sifat 20 yang wajib tamaklumi, tetapi 20 sifat yang wajib tamaklumi bukan hanya menunjukkan Allah cit 20 boh sifat, tetapi sifat Allah adalah sesuai dengan zat Allah. Zat Allah saboh zat yang hana terbatas, maka sifat Allah juga hanjeuet terbatas. Tetapi adalah 20 boh sifat tersebut wajib geutanyoe maklumi, karena apabila kureueng nibak 20 boh sifat tapelajari dan tamaklumi, maka Allah hana lom pisah, Allah gohlom deuh beda dengan makhluk. Tetapi apabila 20 boh tanda ka deuh geukuasai lé ureuëng kuasai, maka dengan tanda tersebut pisahlah dan bedalah Allah dengan alam. Kemudian sifat-sifat tersebut ada satu macam yang sifat menunjukkan kepada adalah barang nyang droe barang. Adakala barang tersebut menunjukkan kepada putra nyang hana bak Allah, dan adakala barang nyang tersebut adalah menunjukkan putra dijih na, atau yang menunjukkan kepada dijih deuh, atau yang menunjukkan kepada keadaan dijih hal geukeunan deuh. Artinya, sesudah Allah menentukan dengan sifat pertama, yaitu wujud, yang wujud nyan geuboh nan sifat nafsi, yang pengertian jih maka yaitu pemakna sifat nafsiyah itu indat. Artinya, kon geuneuk peugah peue zat nyan na ngon hana, tetapi neuneuk peugah droe barang, droe benda. Meunyoe bak benda, meunyoe bak Allah droe zat. Hana geuneuk seubut apakah zat nyang bak Allah Taala meusifeuet deungon na, atau hana niat menyatakan nyang bahwa zat nyang na bak Allah Taala meusifeuet deungon jeuet na jeuet hana. Tetapi adalah pengertian sifat nafsi itu, yaitu indat, sedangkan kaul yang rajih, kaul yang muktamad, sebagaimana juga yang telah bicara oleh seluruh ulama yang ramai, bahwasanya sifat salbiyah, qidam, baqa, sampai troh bak wahdaniyah, itu tentu kadimnya pat kadim, kadim di dalam muhal permulaan adam, kadimnya di dalam mahal permulaan adam. Artinya, Allah Taala neumeusifeuet dengan sifeuet qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, sampai troh wahdaniyah, beuyakin teuh makna nyang itunyok lé qidam. Pengertian nyang itunyok lé baqa. Akhirnya, pengertian nyang itunyok lé wahdaniyah itu dijih makna tersebut kadim di dalam hana permulaan. Muhal permulaan adam. Artinya, saboh barang nyang bak barang nyan hana sifeuet adam. Pengertian kadim adalah saboh barang nyang bak barang nyan hana permulaan adam. Meunyoe hana permulaan adam, sama dengan dijih sifeuet adam hana. Hana peurmulaan hana. Karena pakon hana peurmulaan hana? Karena droe Allah Taala itu hana sifeuet hana. Adapun bak makhluk itu na peurmulaan hana. Pakon keu jeuet pajan peurmulaan na? Karena bak manusia itu adalah peue atra nyang na dan peue atra nyang hana itu harus na peurmulaan. Pakon keu jeuet peue atra nyang na dan peue atra nyang hana na peurmulaan? Ban dua-dua sifeuet na ngon sifeuet hana itu adalah makhluk, neupeujeuet lé Tuhan. Uroe nyoe neupeujeuet na lé Allah Taala dan uroe nyoe neupeujeuet hana. Makna neupeujeuet na lé Allah Taala uroe nyoe, uroe nyoe barô gadôh hana sama dengan uroe nyoe barô troh na, atawa neupeujeuet hana lé Allah Taala, uroe nyoe barô troh hana, karena sebelum uroe nyoe dalam posisi na. Kalau demikian sifeuet nyang na bak Allah Taala, yaitu nafi adam. Apabila bak Allah Taala nafi adam, maka dengan sendirinya meuteumé kesimpulan nyang bahwa peurmulaan bak Allah Taala hana dan peunghabisan bak Allah Taala hanjeuet na. Pakon keu jeuet hanjeuet na peurmulaan? Karena adalah peurmulaan hana atau peurmulaan na, sama dengan jih pajan peurmulaan na, uroe teurakhir gadôh hana. Pajan peurmulaan hana, uroe teurakhir gadôh na. Kalau demikian, setiap sesuatu nyang na bak alam, karena dia itu na dua macam, maka sama dengan jih adam nyang na bak makhluk, dan kemudian wujud nyang na bak makhluk itu na peurmulaan. Tetapi adam nyang na bak Allah Taala, peue makna adam? Na adam bak Allah Taala, kon Allah Taala meusifeuet deungon hana. Na sifeuet-sifeuet nyang hana bak Tuhan. Di antara sifeuet nyang hana bak Tuhan, yaitu peue-peue nyang hana. Hana jiduek awai yoh gohlom na. Dahulu na jiduek hana yoh gohlom na, bak Tuhan hana sifeuet nyoe. Na meurumpok ngon hana bak ujong na, sifeuet nyoe hana bak Tuhan. Maka geukheun teuk na Allah Taala, geukheun hana peurmulaan pada wujud, dan hana Allah Taala peue atra nyang hana bak Tuhan, hana peurmulaan peue atra nyang hana. Na tempo nyoe. Sidroe ureuëng hana aneuëk, pajan phon hana aneuëk? Tatujan. Yoh awai hana, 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 hana. Alheuh nyan dumnoe treb baru na. Semenjak dari sampai hana aneuëk. Pakon geuyue kheun tatujan phon? Karena gohlom troh bak teumpat na. Hana aneuëk Allah Taala kon karena nyang bahwa gohlom na. Hana aneuëk bak Allah Taala kon karena hana lé. Berhubung hana kon karena gohlom na, dan hana kon karena hana mungkin lé na, maka sama dengan teuk sifeuet adam, sifeuet lam yalid bak Allah Taala itu qidam. Peue atra qidam? Qidam adam. Kalau sembilan nyang bahwa bak Allah Taala na 20 boh sifeuet nyang wajéb na, bak Allah Taala na 20 boh sifeuet nyang mustahil na, nyang na juga itu qidam dan baqa, peue atra qidam? Qidam wujud. Nyang hana juga qidam dan baqa, peue atra qidam? Qidam adam nangko. Bék tapike kiban qidam, kiban keukai hana, kiban qidam hana, cit barang hana. Bék taneuk peugét qidam hana bak barang na. Pakri cit barang nyang hana bak Tuhan qidam. Peue makna barang nyang hana bak Tuhan qidam? Kon hana nyan karena kai minah hana. Kemudian pula kira-kira jih baqa nyang na bak Allah, wujud nyang na bak Allah Taala itu qidam. Peue makna? Karena wujud nyoe kon karena kai minah adam. Tetapi peue cit bandua-dua bak Allah Taala, peue atra nyang na bak Allah Taala itu qidam, peue atra nyang hana bak Allah Taala itu qidam. Cuma peue atra nyang kadim, meunyoe bak na peue atra nyang kadim, kadim jih adalah subut. Meunyoe bak nyang adam, peue atra nyang kadim, kadim jih adalah nafi. Na tempo tu. Atau han menyentuh tu. Iya. Meunyoe hana tempo, hanjeuet cit niko sama tengah hana teupeh kawan, han hu jih tu mengkleh-mengkleh jih. Yang penting beuhu, beu tem hu. Nyan hu kon terlain. Yang penting meunyoe kawat meusambong hu, ubé na hu, ubé na bola, nyan hana biasa nyang mana nangko-nangko. Ya. Ka ulang. Jadi, bak Allah Taala na nyang wajéb dan na mustahil. Nyang ka biasa tapeurunoe, wujud, na Tuhan, qidam, baqa, pulan pulin, empu. Peue atra nyang kadim, sang-sang kadim peue atra nyang na sagai. Kon peue atra nyang na mantong kadim, nyang hana pih kadim. Muphom kadim nyang na, na kudrah, na iradah, na ilmu, na hayah, na sama, na basar, na kalam. Sama dengan nyan kik peunan kira-kira kudrah Allah kadim, maknanya di likot teuga, yoh gohlom teuga, hana iduek lapée. Allah na, Allah posisi teuga. Demikian pula iradah. Allah na, Allah punya iradah. Kon awai-awai hana program sapeue, dudoe barô na. Akhé jih troh bak kalam, Allah na, tutoe na. Kon dalam artian kira-kira 5 minét nyang ka likot hana peugah haba sapeue lé Tuhan, troh 5 minét teuh lé nyan barô peugah haba. Kon meunan. Sama dengan sebelum Allah peugah haba hana sifeuet adalah bisu. Sebelum taiseukeuen Allah Taala teuga hana idahului lé sifeuet leumoh. Sebelum Allah Taala punya ilmu hana idahului lé sifeuet jahil. Meunyoe nan geukheun teuk tidak benar. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, nyoe geukheun atra nyoe qidam. Demikian pula adalah kudrah, iradah, ilmu sampai kalam, itu geukheun baqa. Artinya, teuga Tuhan hana terbatas, hana treb sehingga meurumpok ngon leumoh. Carông Tuhan hana treb sehingga meurumpok ngon bodoh. Meututoe Tuhan hana treb hingga meurumpok ngon iem, hana, hana. Pakri cit meunyoe nan Allah Taala dalam posisi kudrah teuga, hana piôh-piôh teuga Tuhan. Jinoe teuga, baroe teuga. Jinoe teuga, singoh teuga. Artinya, karena bak Allah Taala hana meuikat ngon dameun, dameun madhi nyang ka u likot, dameun hal nyang teungoh jinoe, dameun mustakbal nyang akan teuka ukeue hana meuikat. Sedangkan nyang na bak geutanyoe itu adalah peue atra nyang na meuikat. Uroe nyoe barô na, baroe goh na. Uroe nyoe sagai na, singoh hana teuntée na. Nyoe geukheun bak geutanyoe peue atra nyang na hana kadim. Ék saboh teuk. Peue atra nyang hana bak Allah Taala juga kadim. Barang nyang hana kadim, bék tapike barang nyang hana kiban kadim, barang hana. Ya, nyoe keunoe nyang kira-kira peue. Bék tapike barang nyang hana kadim, tateukeudi barang nyang keu na. Barang nyang hana bak Allah Taala kadim, peue atra kadim, peue nyang keu hana. Allah Taala hana la syarika lahu, hana kongsi bak Tuhan. Allah Taala lam yalid wa lam yulad, hana meuaneuk bak Allah Taala. Allah Taala hana leumoh kareuna na kudrah bak Allah. Sama dengan Allah Taala hana leumoh, hana leumoh nyan kadim, Teungku. Makna hana leumoh nyan kadim adalah bak Allah Taala kon hana leumoh dang-dang trok. Kon hana leumoh kareuna ka iminah lapée. Itanyoe hana leumoh bak geutanyoe, pakon keu hana leumoh? Dua peue. Muphom dua peue? Pakon carông? Dua peue. Meunyoe kon ka iminah bodoh, gohlom troh bodoh, Teungku. Muphom, Teungku? Sidroe ureuëng kaya, dua boh sagai ikat. Meunyoe kon kareuna ka gadôh gasien, gohlom troh gasien, Teungku. Jadi, meunyoe gasien ka iminah bak geutanyoe, lheueh nyan barô troh kaya, nyoe kaya nyoe kira-kira jih dudoe troh. Dan gasien nyan kira-kira bak geutanyoe kon mustahil. Pakon keu kon mustahil? Ilikot kaya, ka iduek gasien. Meunyoe nan, peue atra bak sidroe ureuëng nyang hana gasien, teungoh kaya that-that, nyan hana gasien bak ureuëng nyang teungoh kaya, nyan hana gasien nyan kon kadim. Pajan kon kadim hana gasien? Kareuna yoh gohlom kaya hana iduek siat, walaupun siuroe. Adapun Allah Taala hana leumoh bak Tuhan, hana lapée bak Allah Taala, hana bodoh bak Tuhan, hana tuli bak Tuhan, hana bisu bak Allah, hana sampai hana, hana peue atra nyang hana. Nyoe hana nyang na bak Tuhan nyoe, hana nyoe kadim. Peue makna hana nyoe kadim? Kon hana nyoe kira-kira dudoe troh hana, awai na. Kon. Dan hana nyoe kadim, kon saboh saát na harapan troh, nyan pih kon, Teungku. Oh, taneuk peugét, Sama dengan Allah Taala hana aneuk kon kareuna gohlom na. Allah Taala hana aneuk kon kareuna hana lé. Itulah makna kadim. Allah Taala teuga kon kareuna kira-kira jih ka iminah lapée. Dan Allah Taala teuga kon kareuna dang-dang troh lapée. Nyoe ka itamong bak sifeuet wujud. Ha, bak sifeuet na, tapeutamong teuk. Allah Taala na, na Tuhan kon kareuna ka iminah hana. Na Tuhan kareuna kon dang-dang troh hana. Bak Allah Taala mustahil sifeuet adam, sifeuet hana. Sifeuet hana bak Tuhan mustahil. Makna jih, bak Allah Taala hana sifeuet adam, nyan hana sifeuet adam nyan kadim. Kiban makna hana sifeuet adam bak Allah Taala kadim? Lagée tabicara hana kira-kira jih bak sifeuet wujud. Meunyoe nan hana neuk bak Tuhan kon kareuna gohlom na. Hana neuk bak Tuhan kon kareuna ka watée hana lé. Maka geukheun teuk peue atra nyang na bak Allah ban 20 boh sifeuet qidam nyang na, ban 20 boh sifeuet nyang lawan qidam, nyang lawan na pih, yaitu kadim. Cuma tabagi meuntanyong mangat. Meunyoe bak barang nyang na kadim, peue atra kadim, kadim na. Meunyoe bak barang nyang hana kadim, peue kadim, kadim hana. Ha, inilah yang menyatakan lé Teungku di dalam pemahaman nyang geutanyoe pahami, neutuléh teuk sifeuet nafsi lagée nyan. Kemudian ada pendapat yang merajih dikatakan jumhur ulama radhiyallahu anhum, sifat salbiyah itu tentu kadimnya. Tentu kadimnya di dalam muhalun permulaan. Dia kadim, muhal permulaan adam. Peue makna permulaan adam pajan phon hana bak Tuhan? Hana. Hana tatanyong pajan phon hana. Meunyoe tatujan phon hana, tentu di likot jih na iduek na nangko. Pajan phon hana, mangat jaweueb. Pajan phon troh hana, uroe gadôh na nangko. Muphom pajan phon troh hana nangko? Ada taperiksa, taperiksa, taperiksa. Nabi Adam peue uroe phon na nyan? Kiban tajaweueb nyang beutôi? Uroe gadôh hana nangko. Awai hana Nabi Adam, hana neupeugöt Tuhan, hana neupeugöt, hana neupeugöt. Uroe phon neupeugöt di Tuhan. Uroe nyan, nyan keu uroe nyan kira-kira jih phon na Nabi Adam. Dan uroe nyan sineulheueh gadôh hana nangko. Ha, jadi meunyoe meunan adalah hana neuk bak Allah Taala, hana tatanyong pajan phon hana. Uroe nyoe phon hana kareuna ka meuninggai. Pajan phon hana, kareuna kira-kira jih uroe nyoe hana lé aneuk. Pajan phon hana, nyoe keuh kira-kira jih, uroe nyoe gohlom na, gohlom na, gohlom na, gohlom na. Singoh bisa jadi na. Kareuna nyan keuh neukheun teuk banmandum sifeuet nyang ka na bak Allah Taala tanyoe adalah kadim, tetapi kadim jih muhal na permulaan. Artinya, bak barang kadim hanjeuet na phon, dan demikian pula bak barang, apa nan, bak barang adam hanjeuet na phon, pat hana phon di dalam pihak muhal, tiadanya. Artinya, mustahil peue atra nyang hana bak Allah. Sebab wujud zat Allah Azza wa Jalla itu tiada tasawur ia dalam akal kita, melainkan dengan bersifat kadim. Na nyang na bak zat Tuhan hana teutu'oh gamba, teukecuali nyang teutu'oh gamba kadim. Dan nyang teutu'oh gamba baka. Hana teutu'oh gamba kiban na. Sedangkan nyang na bak geutanyoe teutu'oh gamba na nangko. Peue atra nyang hana bak geutanyoe teutu'oh gamba hana nangko. Kiban teutu'oh gamba hana. Droeneuh hana lé hinoe, pajan hana lé. Tanggai, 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 dunoe treb nyang uroe nyoe hana lé. Teutu'oh gamba nangko. Pajan na teutu'oh, lagée nyoe, lagée nyoe, bak uroe nyoe ka lantik hana nangko. Tetapi hana neuk bak Tuhan, hana teutu'oh gamba nangko. Hana teutu'oh gamba pajan phon hana. Pakon keu jeuet hana teutu'oh gamba pajan phon hana? Karena adalah di likot peue atra nyang hana bak Tuhan, hana ilée duek na. Ha, inilah yang dinyatakan lé Teungku, sifeuet nafsi lagée nyan. Dan adapun bicara sifat salbiyah, tiada kadim, tiada baharu, maka yaitu dalam bicara lughawiyah, bukan bicara istilahiyah. Meunyoe nan geupeugah bak sifeuet salbiyah, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, nyoe di sifeuet nyoe hana geusifeuet deungon kadim dan hana pula geusifeuet deungon baharu, nyoe adalah meunurot bicara lughawiyah, kon bicara istilahiyah. Seucara istilah hana geupakée. Hana geupakée secara istilah, tapi geugunakan makna dengan makna dengan secara bahasa. Adapun sifat salbiyah dalam hak nyang wujud, adapun sifat salbiyah dalam hak wujud nyang baharu, maka yaitu tentu baharunya. Sedangkan jiduek sifeut nyang kira-kira jih nyang menyangkut deungon sifeut salbiyah nyang tiada kadim. Adapun sifeut salbiyah dalam jiduek bak hak wujud nyang baharu, ureuëng hana carông, ureuëng hana aneuëk, ureuëng hana hareuta. Nyan peue atra nyang hana bak sidroe ureuëng nyang hana, adakala hana aneuëk, adakala hana hareuta, adakala hana carông, nyan barang-barang nyang hana nyan kon kadim peue atra nyang hana, baru. Kiban makna baharu, maka yaitu tentu baharunya. Pajan phon hana aneuëk, ék phon gobnyan kira-kira hana aneuëk. Pajan phon hana péng, ék phon troh keunoe hana péng. Tadi nyang itu. Jadi tatujan pajan phon hana, tatujan pajan seuneulheueh hana. Meunyoe tatujan pajan phon hana dan tateumé pajan phon seuneulheueh, peue atra nyang hana nyoe berarti kon kadim, terbatas hana. Nyoe nan meunyoe bak manusia, barang nyang na terbatas ateueh na, barang nyang hana terbatas di ateueh hana. Adapun bak Allah Taala, peue atra nyang na hana batas pajan phon na, na treb na, dan barang nyang hana, hana terbatas pajan phon hana dan di na treb bertahan hana. Ha, ini adalah sifat salbiyah nyang iduek meunyoe pada hak Allah lagée jih, dan nyang iduek pada hak geutanyoe lagée nyoe. Syahdan bermula makna ghairiyah itu, maka itu beberapa maknanya. Syahdan bermula makna ghairiyah, maka yaitu beberapa maknanya, dan setengahnya yaitu, ya, tapi kalimat nyoe dia meureumpok hana teupeu peugah makna nangko. Dan adapun sifat salbiyah, ya, nyoe, bermula makna ghairiyah. Peue takheun nangko? Kalimat ra, alif, alif nyan lagée rumoh jim lhée boh titik, alif nyan nun. Nyan dari phon kon takheun-kheun hana teupeu kheun peue atra teuh. Racon nangko. Peue takheun nyan? Peue takheun nyan? Tiba, oh, bunyi si peue takheun? Racon? Ha, maka meunyoe hana teupeu kheun kalimat, hana teupeu makna nangko. Bandua pat, setengahnya yaitu racun daripada tiap-tiap dua maklum. Setengahnya maknanya itu racun dua maklum. Dan setengahnya yaitu racun daripada dua maklum yang sah. Peue takheun? Lagée-lagée brat até teuh susunan makna jih. Tersusun dia. Tapi peue atra kalimat nyan, taneuk kheun racon, sang-sang geuhon that bak takheun nangko. Laén nibak racon hana teupeu kheun, takheun racin pih hana teupeu makna. Kon jim, adak meujim pih jeuet takheun peue atra nyang makna teuh rajanya. Tapi nyoe kon Sak nyoe makna ghairiyah, maka yaitu beberapa maknanya. Pat nyan ibarat ghairiyah. Di likot na bacut penjelasan hakikat zat kon hakikat sifeut. Kali likot tu. Ha, siôn lom blah deh. Meutuléh di sideh, hakikat zat itu berlain hakikat sifeut. Geuilat karena bahwasanya hakikat zat itu wujud yang kadim dengan zatnya. Halnya tiada tersandar bagi yang lain. Hakikat sifeut itu wujud yang kadim, sebab kadim zatnya disandarkan bagi zat yang lain. Ka. Meunyoe nan geukheun di sinoe bermula makna ghairiyah. Teuntèe, ha, hideh meudeh neuibarat, mudah-mudahan sang nyoe makna. Hinoe neuibarat dengan bahasa Arab nangko. Dalam bahasa nyang geutanyoe kheun tanyoe adalah rhot keu makna jih pakri. Hakikat zat itu kon hakikat sifeut. Laén zat, laén sifeut. Nyang dikheun geutanyoe bahwasanya hakikat zat itu berlainan dengan hakikat sifeut. Jadi hakikat zat kon sifeut, sifeut kon zat. Hakikat nangko. Droe zat kon droe sifeut, droe sifeut kon droe zat. Neuilat pakon, karena nyang droe zat itu na. Na nyoe sifeut jih kadim deungon zat, kadim bidzat geukheun. Hana meuikat ngon sapeue-sapeue. Sedangkan hakikat sifeut itu juga itu kadim cit, tetapi di jih adalah pakon kadim, sebab kadim zatnya. Halnya disandarkan bagi zat. Jadi meunyoe nan geukheun teuk kadim sifeut adalah kon kadim zati, kadim ghairi, karena meuikat sifeut, karena meuikat kudrah ngon Allah Taala, maka geukheun kudrah Allah itu kadim. Allah Taala beusifeut dengan kadim. Kudrah Allah Taala itu kadim. Tetapi kudrah Allah dan zat Allah itu beda. Dengan kata lain, qidam kon zat, zat kon qidam, kudrah kon Allah, Allah kon kudrah. Laén-laén pakon, karena kadim nyang na bak zat adalah dinyatakan lé Teungku, yaitu peue kadim nyang na dalam zat, yaitu wujud zat dengan hana meuikat ngon sahoe. Itu kadim bak zat, hana teunoh nisbah meuikat dengan baru atau meuikat dengan adalah kadim. Sedangkan hakikat kadim nyang na bak sifeut dikarenakan karena jih kon droe jih, kon droe jih meuikat karena meuikat dengan zat nyang kadim. Nyoe nan zat dengan sifeut itu laén-laén. Geupeugah teuk bermula makna ghairiyah. Meukeusud deungon laén nyoe peue atra nangko. Mudah-mudahan keunan keuneuk peuikat nangko. Cuma hideh beulaén-laénan hinoe geukheun ghairu. Ghairu bahasa Arab nangko. Peue nan makna beda laén zat kon sifeut, sifeut ngon zat, maka nyoe na dua macam, lhèe macam makna jih. Makna zat kon sifeut, sifeut kon zat, na meulhèe macam makna, teuci lhèe tiga. Setengahnya yaitu racun daripada tiap-tiap dua maklum. Tersusun mudah-mudahan makna nangko. Setengahnya yaitu adalah tersusun daripada tiap-tiap dua maklum yang sah mengetahui dengan salah satu daripada, sah mengetahui dengan salah suatu serta tiada mengenal yang lainnya. Tiap-tiap yang pertama yaitu susunan daripada tiap-tiap dua maklum. Dua boh barang nyang ka taturi tapeusapat dua boh barang nyoe, nyang bandua barang nyan maséng-maséng nyoe taneuk teupeue jih deungon sesuatu jih mungkin tateupeue jih deungon hana payah tateupeue peue laén, umpama. Aman. Carông ureuëng, Teungku. Teungku pulen carông. Ureuëng pulen kaya. Teungku pulan carông. Teungku pulan adalah teuga. Nyan nyang peurtama jih si Muhammad teuga. Muhammad kaya. Muhammad kira-kira jih carông. Nyan dua suku kata. Nyang peurtama neunyatakan lé Teungku di sinoe makna ka meususun, yaitu buah makna. Makna nyang meususun daripada dua jih itu, yaitu dua boh sandang. Meususun dua boh barang nyang sah taketahui dengan salah satu daripada dua, hana mengenal peue laén. Muhammad carông. Untuk taturi Muhammad hana payah beutateupeue kiban carông. Taturi carông hana payah taturi dengan po atra Muhammad. Watée geukheun sidroe ureuëng, Teungku Muhammad kaya. Untuk tamaklumi kaya hana payah taturi Teungku Muhammad. Taturi Teungku Muhammad hana payah taturi kaya. Meukleh-meukleh, Teungku-teungku. Barô keudua eunteuk geukheun Teungku Muhammad kaya, Teungku. Nyoe meunyoe meunan, taturi teungku sidroe ureuëng ngon taturi kaya bak sidroe ureuëng, taturi Allah Taala ngon taturi kudrah nyang na bak Allah, neupeugah eunteuk. Taturi Allah Taala ngon taturi kudrah bak Allah Taala, Allah ka maklum, sifeuet ka maklum. Watée kheun Allah meunoe, watée kheun kudrah meudéh. Cuntoh nyang ka tapeugah-peugah beureukan, tateupeue capli meunoe, tateupeue keueung, geukheun teuk capli keueung. Nyan dua peukara nyoe geususon, geupeuikat dua boh kata-kata, capli keueung. Untuk tamaklumi capli hana syarat beutateupeue keueung. Untuk tateupeue keueung hana syarat tateupeue capli, Teungku. Ha, meunyoe meunan, nyoe saboh makna geukheun laén-laén. Salah saboh daripada makna laén-laén lagée nyoe. Meunyoe meunan, capli kon keueung, keueung kon capli. Ka tiga. Aga nyang keudua, nyan saboh makna jih, po atra nyang makna nyang droe kheun racon pulan-pulan, droe meususon droe ciboh makna. Tarkib, Teungku. Kemudian daripada dua itu adalah, antara nyang pertama lagée nyan saboh macam meunan makna jih, saboh macam teuk kira-kira kiban makna nyang keudua. Dan setengah maknanya itu tersusun dua maklum yang berkhilaf-khilaf dalam hakikat. Bunoe tersusun di tiap-tiap dua maklum yang sah mengetahui salah satu keduanya, serta tiada mengenal yang lain. Hana taturi nyoe mantong, hana tateupeue keueung jeuet, tateupeue keueung mantong, hana taturi capli jeuet. Nyang saboh macam teuk geukheun beda-beda, dua boh barang nyang ka maklum, tetapi nyang beda-beda di dalam hakikat. Nyoe pih geukheun adalah laén. Nyoe maklum, capli nyoe ka tamaklum, keueung ka tamaklum, tapi capli nyoe ban, keueung nyoe ban. Ka dua. Nyan geukheun adalah termasuk kalimat benda nyan beda-beda. Dan setengah daripada makna jih itu adalah daripada dua maklum yang sah wujud salah satu serta adam lainnya. Meususon cit, na tanyoe, na laén. Maka meunyoe nan, tanyoe untuk tamaklumi nyang bahwa capli, meunan hana maméh capli. Hana keueung saka. Maka kawon nyang akhé nyoe kheun pih laén-laén. Maka kawon nyang akhé itu adalah huruf yang kebanyakan orang banyak daripada kata ulama. Maka ghairiyah dengan makna yang awal dan yang kedua dalam sifat Allah Azza wa Jalla itu sah, dan dengan makna yang ketiga itu tiada sah. Makna nyang keulhèe yaitu bakri, dijih makna nyang keulhèe, setengah makna jih nyang keulhèe, dua nyang maklum, nyang sah wujud salah suatu serta adam lainnya. Ya. Na zat hana muphom lé sifeuet. Na sifeuet hana muphom lé zat. Meunyoe meunan zat kon sifeuet, sifeuet kon zat. Meunyoe bak Allah dua boh surah nyang item ka. Oh taturi, toh Allahu, toh Qadirun. Toh Allahu, toh Ghaniyun. Kemudian maklum kiban Allahu, maklum kiban Qadirun. Tetapi nyang keulhèe yaitu maklum Allahu lagèe nyoe sifeuet permulaan, lagèe nyoe Qadirun hinoe sifeuet permulaan. Nyoe makna nyang keulhèe meunyoe bak Allah Taala tapeugah han item. Tetapi termasuk surah nyang keulhèe nyoe juga geukheun adalah laén-laén. Meunyoe laén-laén surah nyang keulhèe han jeuet peuduek bak Allah Taala, tetapi laén-laén surah nyang keulhèe jitem duek bak makhluk. Simpul meunan nangko. Allah bersifat dengan kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Kalau demikian bersifat Allah dengan kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, beutamaklum nyang pertama, Allah dengan kudrah, Allah dengan ilmu, Allah dengan sama, Allah dengan basar. Nyoe adalah dua hal nyang han item glah. Tetapi glah han item menyatu pih kon. Han item menyatu pih kon, apakah Allah nyan kudrah atau ilmu nyan Allah, bandua kon. Pakon keu jeuet bandua kon? Karena bunoe geukheun dijih, meunyoe dijih beda di dalam permulaan jih, tetapi han item beda di dalam adalah teutroh bak kejadian. Sehingga Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Oh ka teujadi Allah neupeugét alam, kon item pisah Allah mantong hana kudrah, han item pisah kudrah mantong hana Allah. Tetapi hana permulaan dilée pajan phon Allah, dudoe pajan permulaan troh kudrah. Hana lagée nyan. Bermula makna ghairiyah dalam hak Allah Taala Azza wa Jalla dengan zatnya itu wajib dalam iktikad kita, tiada sah dikatakan, tiada sah dikatanya, karena bahwasanya telah maklum daripada kita hakikat sifat itu berlain pada hakikat zat, dan tiada sah katanya bahwasanya Allah Azza wa Jalla berlain dengan zat, sebab wujud iham pada pikir orang yang awam. Ya, mudah-mudahan karap beutôi ini. Dan kemudian, yang dimaksud dengan makna ghairiyah bak hak Allah Taala. Makna ghairiyah bak Allah Taala, kudrah kon zat, zat kon kudrah. Allah kon carông, ilmu kon Allah. Kiban nyang maksud nyan meuklé-meuklé. Ya. Meunyoe matan kitab, la hiya huwa wa la hiya ghairu. Nyang geumaksud bahasa nyan meunyoe bak Allah Taala kiban. Maka meunyoe jiduek bak Allah Taala itu, bermula makna ghairiyah dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla dengan zatnya itu wajib dalam iktikad kita. Geutanyoe wajib taiktikad Allah kon kudrah, kudrah kon Allah, wajib taiktikad lé geutanyoe dan hana sah takheun. Taiktikad wajib, hana sah takheun. Artinya, Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Tapi iktikad Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Peugah jeuet. Pakon keu jeuet han jeuet tapeugah? Karena bahwasanya telah maklum daripada kita hakikat sifat itu lain daripada hakikat zat, dan tiada sah dikatanya bahwasanya sifat Allah Azza wa Jalla itu berlain dengan zat. Karena di geutanyoe bék tayakheun Allah kon zat, beuna hakikat Allah kon sifat, ka sifat kon zat, pakon? Sebab meuteumé waham bak pikeran ureuëng nyang awam seakan-akan laén Allah, laén kudrah. Ya, beutôi. Secara kesimpulan, wajib taiktikad lé geutanyoe Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Meunyoe meunan, tapeugah kudrah kon Allah, Allah kon kudrah, nyoe bék. Pakon meunyoe tapeugah kudrah kon Allah, Allah kon kudrah, bak pikeran ureuëng awam teupaham, meunyoe meunan kudrah kon Allah, hana peue-peue, jeuet barô. Ilmu kon Allah Taala, kon zat Allah, jeuet barô. Tetapi wajib taiktikad dijih antara satu dengan dua kon, tetapi kheun bék. Ha, nyan ban kesimpulan. Nyoe, nyoe peugah bék. Karena bak Allah Taala na nyang nyoe peugah hanjeuet. Contoh na nyang nyoe peugah hanjeuet nangko. Buet ban bandum buet adalah Allah peujeuet. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nyang peujeuet buet dan peujeuet geutanyoe. Lam kitab geutanyoe meurunoe, "Khairihi wa syarrihi minallah." Untông baik dan untông jahat datang bak Tuhan. Buet gét Tuhan peujeuet, buet brok Tuhan peujeuet. Wajéb yakin, peugah nyan jeuet. Kadang phon jeuet peugah nangko. Nyang peugét buet gét pih Tuhan, nyang peugét buet brok pih Allah. Nyang peugét nyang gét pih Tuhan, nyang peugét nyang hana gét, nyang kuto pih Tuhan. Nyoe, nyoe. Peugah bék. Pakon tatakot kira-kira teupaham nyang bahwa Allah Taala juga na nyang neupeugét buet brok. Begitu pulalah antara peugah zat dengan sifeut. Nyoe zat kon sifeut, nyoe sifeut kon zat dalam keuyakinan, teutapi bék tapeugah di dalam pembicaraan. Pakon keu jeuet bék tapeugah dalam pembicaraan, tatakot nyang neuilat lé Teungku disinoe, peue atra nyang tatakot, tatakot nyang neupeugah lé Teungku, nyang bahwa peue takot akan teujadi meuwaham bak pike ureuëng nyang awam. Teuntang Allah meukleh ngon kudrah, kudrah meukleh ngon Allah. Meunyoe meunan, bahasa nyang lagée-lagée nyan bék tapeugah salah waham ureuëng. Kon salah droe barang. Salah waham ureuëng deungoe nyang awam, hanjeuet peugah bahasa nyan. Geukheun teuk bahasa hanjeuet tapeugah bahasa nyang kon po jih, tapeurunoe bak ureuëng nyang kon po, terkecuali jeuet peugah dalam majlis taklim. Peue lam majlis taklim nyoe? Nyoe seuh ka tabeuet, ka taulang-ulang nyoe, zat kon sifeut, sifeut kon zat nyoe. Alheuh nyan tapeugah di luwa nyang kon majlis taklim, nyan nyang bék nyoe. Pakon keu jeuet bék tapeugah? Karena sideh lheueh tapeugah lé geutanyoe, umpama cuma mimbar Jumaat tapeugah. Ubena nyang geutanyoe deungoe tu kana saboh keusimpulan, di ureuëng deungoe geujak u laén, di Teungku Khatib geujak u laén nyoe. Meuteumé keusimpulan, meudeungoe khutubah baroe geupeugah zat kon sifeut, sifeut kon zat, jadi kudrah kon Allah meukleh kon. Tapi imam majlis taklim, kali nyoe hana jeulaih, kali ukeue peugah lom tasot. Kali ukeue hana jeulaih, kali ukeue peugah lom tasot. Jadi meunyoe nan, bahasa nyang hana cocok ngon ureuëng awam, hana geuidin peugah dikeue ureuëng awam nyang seucara teubuka, terkecuali bak majlis taklim. Dikeue dalam majlis nyoe beuet nyoe. Item muphom nyang tapeugah nyan nyoe. Meunyoe meunan tapeugah Allah Taala pakri nyoe. Pat nyang na beunda na Allah Taala apa? Salah-salah bak tapeugah, tatakot geudeungoe lé ureuëng awam, salah. Kalau demikian, ulang. Bahasa ureuëng nyang tinggi bék tapeurunoe seucara bebas keu ureuëng awam. Meunyoe tapeurunoe lam majlis beuet. Peugah rapat malam nyoe simalam, peugah rapat umum, peugah bahas lagée nyoe bak Teungku. Ha, nyoe geukheun lam pandangan keu ureuëng jroh. Teutapi meunyoe taneuk peugah atau nyang muphom pakri, ipajoh watée troh dua goe, tiga goe, peuet goe dan sithon pertemuan. Ha, insya Allah, meunyoe lagée nyoe han salah muphom. Contoh sigoe teuk. Bak majlis geutanyoe beuet ka tabeuet nyang ka likot. Beda kata-kata kalam Allah dengan perkataan Quran. Até geukheun lé ureuëng kheun Quran kadim baharu. Kheun sidroe ureuëng kalam Allah kadim baharu. Maka dengan sendirinya, yang kamu tulis dalam kitab Quran, kalam Allah itu hanjeuet kheun baharu. Meunyoe kheun kalam Allah baharu, maka nyoe salah, bahkan hana keuneubeuet salah. Salah bibit rayeuk keudeh nikeue. Lam kitab tuléh kafé, ureuëng nyang jipeugah kalam Allah baharu. Tapi ureuëng jipeugah Quran baharu han kafé. Lam majlis beuet nangko. Meunyoe nyoe tapeugah com mimbar teubuka nangko, Quran kon kalam Allah, ureuëng ikheun Quran nyang kon makhluk han kafé. Lahirlah perkembangan lam alam nangko. Hana peue hase barokon, ajak tabalot-balot barang kuta pih jeuet, karena Quran nyan kon kalam Allah. Hanjeuet nangko. Bahkan karena nyang droe huköm jih, kalam Allah itu adalah sifeut nyang hana huruf, hana suara. Sedangkan Quran ka meuhuruf, ka meusuara. Tapi pakon jih hanjeuet tapeugah? Lagée nyang ka neutôb lé Imam Ahmad han peugah, tatakot jeuet keu sesat, han teudeungoe lé ureuëng awam. Ha, nyan hasil daripada peue nyang ka neupeugah di Teungku, makna syahdan. Ya, ka rab beutôi sanuka Allah, insya Allah. Nyoe yuk ka rab meuteumé la hiya huwa wa la hiya ghairu. Jadi, meunyoe nan, taulang makna racun itu adalah kon racun. Kon racun, tapi peue atra bahasa Indonesia ataupun bahasa Jawi nyang makna jih susunan nangko. Tarkib nangko. Bahan, meusapat dua peue nangko. Rangkuman jih antara zat ngon sifeut. Nyan keuh jih nyoe. Nyan peue meunyoe basa Indonesia? Betul? Rancang. Tapi kon nyan bak ujong jih. Kon in lhèe boh titik di ateueh jih. Jih meunyoe rancang lagèe tulisan orang. In lhèe boh titik. Nyoe bak ujong jih pakri nun. Hanjeuet nyoe. Hai beutôi tulisan takheun nyoe. Paléng-paléng meunyoe racin sang timbangan. Sang. Sang. Nyan jadi bak ureueng phon kitab nyoe sabe-sabe kalimat sang nyang meurumpok nyoe. Sang-sang ka insyan tu. Kang? Ha, jadi ka jeuet tapi nan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan makna ainiyah memang. Ha. Ya. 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 Kiban ko ka? Woe manyét keudeh. Woe, woe. Na. Ha. Ha. Na meutuléh lam kitab, peujiôh ngon Ka'bah huköm jih kureueng gét. Peutoe ngon Ka'bah di satu sisi huköm jih gét. Tulisan laén, peutrép peutamong lam kubu huköm jih kureueng jroh. Peubagah-bagah peutamong dalam kuburan huköm jih geuyue. Deungon tamé saboh teumpat keu saboh teumpat ka ipajoh watée trép. Kureueng gét. Mungken bahasa nyoe geukheun bahasa hareuem. Na semacam teuk, tapeujiôh ngon Ka'bah geukheun kureueng gét. Geutanyoe meuninggai lé samai tapuwoe lam sa. Nyoe kon meutamah peujiôh. Tapi meuninggai hinoe tapuwoe keudeh ubiri lam sigli. Meutamah tawoe keuh. Ha. Hanya ureueng kheun meunyoe meutamah tawoe, jeuet. Nyan nyang ka ureueng peugah meunan nyoe. Nyoe. Man hôi tapuwoe nangko. Ya. Nyan droe hukôm. Droe hukôm lagèe nyan nangko. Peujiôh kureueng gét, peutoe gét, jeuet. Keumudian, bèk tangieng ngon teuh hana tapuwoe keudeh, hana tapuwoe keudeh, pat taseumiyu. Keudeh bèk tapuwoe kareuna hareuem, keudeh enti tapuwoe kareuna trép, taseumiyueb indatu sawé, enti taseumiyueb indatu sawé nyoe bak barang nyang geularang cit. Nah, nyan ka pih kali-kali nyoe nyoe. Oh, taseumiyueb hinoe ngon bagah nyang bagah bèk trép. Tapi enti tapeugah hinoe ka meuteumé barang nyang teularang tapanyoe nyoe nyoe. Leupah gob nyan hana idin po taseumiyueb nyoe kan. Keu ka hanjeuet cit mah. Kon, payah takali, hana teupeu pih hinoe pih na, hideh pih na, dumpeue na, hana peue. Nyang leubeh gét, bèk pinah. Bah keunoe ayue nunggu. Terkecuali meunyoe tapinah, beuleubeh toe keu arah jih. Oh, alasan geutuléh lam kitab, kareuna toe ngon Ka'bah. Meupeue toe tuan? Kan na mandum geutanyoe singoh keudeh jak geupeugah di uroe akhirat keudeh nyoe. Jak lam mahsyar nyoe. Lagèe-lagèe seakan-akan meunyoe meunurot tulisan, teujadi mahsyar singoh hideh nyoe. Nyan pusat nanggroe nyoe. Kon lagèe nanggroe jinoe nyoe. Meununjukkan hinan teumpat. Kon lagèe nyan nyoe. Teumpat hinan. Kon lagèe nyan nyoe. Nyang phôn kon lagèe nyan, nyang keudua kon binan nangko. Sehingga geupeugah dalam sifeuet-sifeuet ureueng jak u Makkah, antre troh ureueng piôh di Arafah, geuyue peugah gambaran droe seakan-akan piôh di mauqif geupeugah. Lagèe-lagèe piôh lam blang mahsyar. Karena na ibarat nyang geupeugah akan terjadinya dan akan jatuh mauqif singoh kira-kira jih di Arafah. Am ya lagèe Arafah jinoe mauqif hana meuhèk tapi nangko. Beutôi singoh watèe uroe akhirat lagèe Arafah jinoe, meuhèk teuntang Teungku. Bansaboh Arafah reundui Teungku. Karena beda singoh kon dua peue, tanoh kon lagèe tanoh nyoe, naungan kon lagèe naungan jinoe Teungku. Tanoh geutanyoe jinoe sifat jih menyerap. Muphom menyerap Teungku? Kadang-kadang hana saluran, hana saluran, hana saluran parék sampéng. Kan dua uroe meudong ie, uroe keulhèe. Irham. Kiamat, tanoh kiamat hana menyerap. Muphom hana menyerap Teungku? Sititik meutamah ie, sititik meutamah ju. Pajan thô hana, rhot meutamah, rhot meutamah, rhot meutamah. Sehingga geutuléh lam kitab, maséng-maséng geutanyoe ka kheueh talalui sesuai deungon reuôh droe. Kana geutuléh lam kitab Teungku? Man, dina le reuôh Teungku. Nyoe reuôh nit, meunyoe teuh rhot thô. Meunyoe teuh rhot han thô. Bèk tapike nyan dina reuôh, bèk tapike reuôh jinoe, dina reuôh singoh Teungku. Ya, jadi meunyoe nan, inilah nyang leubeh göt lagèe nyang geutuléh lam kitab. Man terkecuali takeubah inoe bandum kureueng göt, teumpat keubumi hana, kemudian hal-hal nyang laén kureueng jroh Teungku. Ka kheueh keutimbang ngon hinoe ngon keudeh. Ha, nyan baru tapeugah hitungan keudua. Adakah hana leubeh keudeh kureueng hinoe? Sama-sama mantong Teungku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.